Sè mennang nomor 10, Gembel Senayan, Kadus Kalobur, Sabang. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Tor Moda, pelepasan pertama, Pool A vs Ratu Joda. Tarekel. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. 2 menit, 3, 2, 1, 10, 9. Iyâ, Salembang Mira sè mennang. Nomor sèttong, Aktor Muda, ghâdhuwânna Haji Sofwan, Kelampar, Pamekasan. Rajawali Sakti, ghâdhuwânna Aulia Rahman Torjun, Sampang, Rajawali Sakti. Salembang Mira. Amoso nomor 4, Batik Pekalongan, ghâdhuwânna Haji Hamid, Sampang, Moking Timur, Salembang Potè. 3 menit sekarang. Kosong. Dâddhi nomor 5 ècol ka dhibi', marèna. Nomor 7 amoso nomor 8, nomor 7 kosong, nomor 8 ècol ka dhibi', ana' lintas. Anèka ècol ka dhibi'. Ada parkir, dâpa' duwâ', dâ' kantor dâpa' duwâ'. Sala ada ini loh, satu. Rajawali Sakti amoso Batik Pekalongan. 5 Lap-alap amoso nomor 6, Tarekel. Rajawali Sakti Batik Pekalongan. Tare. 30. Awas. 20. Ada apa dengan Abu? Ya, Tarekel. Aya, berarti di atas. Atas itu, oh, berarti. Hah? Udah, udah. Islawi. Islawi. Tarekel samangkèn nomor 5 amoso nomor 6, nomor 5 Lap-alap ghâdhuwânna Haji Munif, Kades Telanagan, Pamekasan, bâdâ Moking Bârâ' Salembang Mera, amoso nomor 6 kosong. Tare Pak Munif, nèka ècol ka dhibi', pas abit-abit, ghi. Tare, Pak Munif, Jonathan apa? Nomor sanapa? Napa? Ayo, Col. Nomor 5, Lap-alap, Haji Munif, Kades Telanagan, Pamekasan. Telottong. Nomor 6 kosong. Oke, Mira. Col. Atas, Baba. Baba Selawi. Atas, Baba, informasi kabar. Pak Munif ngala' atas, Pak. Nambah ada tanah. Penasaran dengan Pak Anam. Tarekel, wah, ana' lintas, torè. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik mundur. 50. Siap-siap, sanga', 10, Aktor Muda 2, moso Gembel Senayan. 40. Ada, Pak. Atas ya. Terima kasih. Anak Lintas. Anak Lintas. Aktor Muda 2, Gatun Haji Sapuan Kelampar Pamekasan. Bâdâ mongking bâdâ asal Lempang Merah. Amoso nomor 10 Gembel Senayan, Gatun Kades Kelobur Sapang. Bâdâ mongking tèmor asal Lempang Potè. Tiga. Ya, tahu ya, deh. Ayo. Taègal pada di pola cari sè liku di pola, Pak. Bodoh bagaimana? Algo muslim babu. Kak ada sih anu, selesai. Lima. Jul. Iyâ, Salembang Potè sè mennang. Nomor 10 Gembel Senayan, Kades Kelobur, Sabang. Bintang Rajawali. Bintang Rajawali, atas apa bâbâ? Atas. Oke, terima kasih. Lanjut nomor 15 sama nomor 16. Nomor 15 Bintang Satria, Gatun Yayan Torjun Sabang, bâdâ mongking bârâ' asal Lempang Mèra. Bintang Satria. Nomor 16 Kocèng Mèler, Gatun Bahlul Katol Bangkalan, bâdâ mongking tèmor asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Mèra oke. Potè oke, cul. Iyâ, Salembang Mèra sè mennang. Salembang Mèra, nomor 15, Bintang Satria, Gatun Yayan Torjun Sabang. Balap Gatuna Helmi, bâdâ mongking bârâ' asal Lempang Mèra. Amoso nomor 18 Sri Rama, Gatuna Amira Pujian, bâdâ mongking tèmor asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Pemuda Soda Merah. Cul! Aduh, pada kenapa, Mbak? Tarik. 10. Sembilan. Delapan. Sè kala menang, sè menang kala. Tujuh. Enam. Lima. Empat. Tiga. Dua. Satu. Sembilan. Cul. Iyâ, Salembang. Lempang Mèra Songennep. Berarti nomor 13 kalah. 13 menang. Mèra. Piring terbang. Amoso nomor 10 Sapurata, Kades Planagan Pamekasan, Trenggalek. Duh. Putri Ayu, ghâdhuna Putri Aulia Hadi. Rabasan Sampang, bâdâ mongking bârâ' asal Lempang Mèra, amoso nomor 22 Sapu Jagat, ghâdhuna Abdurrahman Pamekasan. Bâdâ mongking tèmor asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Coba. Siap, siap, siap. Ayo, Bapak. Putri Ayu amoso Sapu Jagat. Tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomer 22 Sapu Jagat, ghâdhuna Abdurrahman, Palengaan Pamekasan. Tersisa sekarang. Merah siap. Awas. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomer 24 Zona Merah, ghâdhuna Suwito Sampang.